la inspectora de Policía y Tránsito se permite dar ampliación del decreto municipal 065 del 29 de junio del 2024, por medio del cual se reguló y se restringió el tránsito vehicular de motocicletas. En nuestro decreto municipal, el alcalde, por medio de las facultades otorgadas como autoridad y como primera autoridad de tránsito y de policía, lo que quiso fue darle un alcance al decreto municipal 096 del año 2023, por medio del cual en este nuevo decreto se hace una restricción de circulación de motocicletas desde las 11 de la noche hasta las 5 de la mañana. Esto con el fin de poder mancomunadamente coayudar al decreto del expedido por el anterior alcalde de la circulación de las motocicletas para darle una mejor seguridad a nuestros actores viales. La anterior decisión se tomó con base a todas las estadísticas arrojadas durante todo el periodo 2023 y 2024, donde nos arrojó aumento de accidentabilidad en estado de embriaguez, teniendo en cuenta que los vehículos que se estacionaban como motocicletas por nuestra carrera segunda y por nuestra carrera tercera eran conducidas por actores viales en estado de embriaguez, y esto es con el único fin de proteger la vida y la integridad de todos nuestros risaralditas, y con el fin de descongestionar nuestra carrera segunda y tercera y darle mayor seguridad, orden a nuestro municipio. Asimismo, nos permitimos informarles que para este decreto municipal existe una excepción a la norma. La excepción a la norma, ¿para quienes se aplicará? Se exceptúan de las medidas descritas de la restricción de circulación de motocicletas a los domiciliarios de restaurantes. Recuerden que a todos nuestros propietarios de establecimientos de comercio les he venido informando uno a uno que si tienen domiciliarios que presten sus servicios tendrán que comunicar ante la inspección de policía mediante una constancia donde se expida el nombre de la persona, el documento de identidad, y expedirles un carnet donde los identifique como domiciliario y el nombre del establecimiento de comercio, para que en el momento en que la Policía Nacional y nuestro agente de tránsito comiencen a ejercer el control y vigilancia al cumplimiento de nuestro decreto, pues tengan claro que estas personas están exceptuadas en ella y no serían sujetos de sanciones económicas. Asimismo, nos permitimos comunicarles que se exceptúa la fuerza pública, autoridades de tránsito, personal uniformado de seguridad de las entidades del Estado, personal de los organismos de salud y socorro, escoltas debidamente registrados en la Superintendencia de Vigilancia y Seguridad Privada, empresa de servicios públicos domiciliarios, los funcionarios del orden nacional, departamental y municipal, siempre y cuando se encuentren en el ejercicio de sus funciones. Entonces recuerden pues que esta medida solamente aplicará para aquellas personas que no estén exceptuados en nuestro decreto municipal y que deben comunicar a la inspección de policía, y su domiciliario debe portar en el momento de la circulación después de las 11 de la noche su respectivo carnet para no ser sujetos de sanciones económicas. Dada la aclaración, agradecemos su atención prestada y su valiosa colaboración para el cumplimiento de las mismas.